komið sæl áhorfendur á nýja leik þegar að horfa á heimilið á Hringbraut og við ætlum að hella okkur að tryggingamálum eða öllu heldur forvarnamálum. Þetta jú sami hluturinn á sama pening og Hafsteinn Esekíl Hafsteinsson hefur verið hérna hjá mér frá Sjóvá til að fjalla tryggingamál og nú sest hjá okkur líka Karl-Otta Halldórsdóttir, verkefnisstjóri forvarna hjá Sjóvá. Og við ætlum aðeins að tala forvarnir á þessum árstíma þegar dimmast á Íslandi og skammdegið í algleymingi og við þurfum að huga að ýmsu. Og þá kannski fyrst af öllu að nota ekki símann við akstur, sem alltaf mikið gert á Íslandi. Ég tala ekki mikið í skammdeginu, þetta ámála aldrei að gera þetta, en aldrei síst þegar að dimmast á götum úti. En þetta mikið stundað. Passar. Jú, það alveg rétt. Já. Og við svolítið verið að einbeita okkur að þessu málefni núna. Þetta búið að fara svolítið svona vaxandi seinustu ár. Og hvernig gengur? Ekki nógu vel, það óvænt að segja það. En við farið í svona tvö átaksverkefni núna þessu ári. Það var meðal annars Höldum fókus, sem var í samstarfi við Tjarnargötuna og Samgöngustofu. Og svo núna líka með Slysavarnafélaginu Landsbjörgu í Vertu snjallu undir stýri. Já. Og við erum náttúrulega sjálfsögð að vona að þetta hafi áhrif. Og fólk hugsi sig Þannig að þetta í rauninni sem við getum gert. Já. Er til einhver tölfræði varðandi símanotkun Íslendinga undir stýri? Já, það er til. Það er búið að gera náttúrulega ýmsar rannsóknir á þessu. Og við tókum meðal annars núna í vor á meðal framhaldsskólanema. Og þar voru niðurstöðnar að yfir 80% af framhaldsskólanemendum nota síman undir stýri. Já, hérna. Og við vitum að einir sem þeir sem eldri eru ekkert mikið skárri, bara alls ekki. Já, láttu mig þekki að sko, þetta orðið nánast ósjálfráð hreyfing hjá manni, maður þarf eiginlega að sko, binda hendurnar líka við til þess að snerti ekki á símanum undir stýri. Já, það verður líka náttúrulega fyrsta lagi, við erum bæði að svara símanum, við erum á samfélagsmiðlum, við erum að senda SMS, við erum að fikta í tónlistinni bæði bílnum voru í símanum. Ekki að senda Snapchat. Fólk er að bara live á Facebook, live og Snapchat, bara í símanum og það er þá jafnt við ungt fólk og eldra fólk. Þetta er það allir farnar að gera þetta og bara í gær tók ég stutt á bíldu til að telja hvað var margir í kringum mig í þessu og bara frá því að keyra 5 minúta fjarlægð, þá voru 6 manns í símanum, einn annars þau komin í leiðin á mér. Einmitt. En alvarleiki þessa máls, haldið að fólk vanmet hann? Nei, það er nefnilega þannig að rannsóknir hafa líka sýnt sem við höfum framkvæmt hérna að það vel yfir 90% sem telur þetta vera mjög hættulega hegðun en samt alveg stór meirihluti sem að gera þetta samt sem áður þannig að fólk gerir sér alveg grein fyrir hversu hættulegt er. Það er bara eftir kannski að komast inn í svona meðvitundina. Já, bara eins og í gamla daga þegar bílbelti voru, það var einhvern veginn bara ekkert meðvitað það fyrir en við fórum að leggja áherslu á þetta. Nú eru 99% af öllu fólki með bílbelti. Og nú er það orðin ósjálfráð hreyfing að setja sér belti. Já, algjörlega. Þetta er samfélagslegt átak í rauninni sem þarf að taka eins og bílbelti. Já, já, akkurat. En sko, þið þekkið til að sjófa hvað tjónin varðar. Er þetta algeng orsök bílslysa? Já, sko, það er náttúrulega ekki oft sem fólk viðurkennir að þú varst í símanum. En það er hins vegar þannig að ökutækjatjónum hefur fjölgað. Og ef þú tekur út allar svona þætti aukna umferð, þá er margt sem bendir til þess að síminn spili þarna stórt hlutverk. Og þú ert 6 sinnum líklegri cirka að valda tjóni ef þú ert í símanum og ert með athygli annars þar. 6 sinnum algengar? Já. Já. Þannig að þetta er svona, maður getur svolítið bara svona gert ráð fyrir því, þó, en það er ekki margir sem að viðkenna það, þannig að á skrám þá er þetta ekki. Þannig að það er aðtilsvæmst að fólk svona viðurkennir síður að það hafi verið að tala í síma þegar að slysið bera höndum. Já. Og líka það er bara eitt sem mann langar að koma inn á er að við vitum kannski, fólk hættir vinnu klukkan 4:30, er að leiðinni heim. Og svo eru bæði foreldrar, það eru makar og börn, við erum að senda hvort öðru skilaboð, ertu að koma, hvað ertu? Í staðan fyrir að bara við vitum á manneskinu á leiðinni að við erum ekki að trufla aðra af akstur líka, setja líka ábyrgðhlutana á okkur sjálf sem erum ekki illa í umferðinni, að virða fólkið í umferðinni. Að við vitum að það er í umferðinni, ekki vera að hringi það við vera. Og það svarar. Æmitt, og nú er að tala það að sko, löggjafinn taki allt og lint á þessu. Þetta eru einhverjar 4-5 konar sektir við það að nota síma undir stýri. Það talað að hækka sektirnar upp í 40-50 konur, sem er kannski sumpart eðlilegt vegna þess að þetta er graf alvarlegt mál. Algjörlega. Man, þetta er alveg vera eðlilegt að það sé hærri sektir við þessu. En það bara leiðilegt að þurfum við að grípa til þess til þess að koma í veg fyrir svona hættulega hegðun. En vonandi að það skilir góðum árangri. Buddan bítur. Já. Hún gerir það. Og ef það er það sem virkar, þá... Algjörlega. En hvað framtíðina varðar í þessu efni? Sko, taka símarnir af okkur völdin kannski mun í framtíðinni verða komið fyrir einhverju kerfið þannig að við getum ekki talað við símann eða getum ekki nota hann undir stýri?
Já. Ja, möguleiki. Og líka kannski að sé bara einhver búnaður í bílnum sem að slekkur þá bara á netin í símanum Já. Eða setur á búnaðustörp. Og nú erum við byrjar að þróa aðeins þetta tæki sem við getum stillt bæði símaðan á ekki trufla með í akstri. Já. Og vonandi fyrir bara í nýjustu bílunum bara blokkarinn að koma. Já, við skulum bara vona það. Já. Já. Þetta er grafar alveg mál. Annar þáttur sem er athyglisverður núna í innkaupamánuðinu sjálfum, það er að allt of margir foreldrar og forráðamenn barna setja barnið sitt, jafnvel agnarsmátt, ofan í sjálfur innkaupakerfurnar. Það er jú sæti í þeim flestum hverjum, en allt of margir foreldrar og forráðamenn setja börnin ofan í kerfurnar, þar sem matfaran á að vera og hreinlætisvörðurnar og allt annað sem við erum að geta í kerfbúðunum. Þetta er graf alveg mál. Já. Og þetta það er í rauninni fjölmörg slys á hverju ári sem verða á tengd börnum í innkaupakerfum. Já. Og við höfum verið núna í samstarfi við rannsóknastofu í atferlisgreiningu við Háskóla Íslands. Ég er reyna að koma í veg fyrir þessi slys. Og það höfum við gert með því að setja svona merkingar inn í innkaupakerfurnar. Það sem fólk er bara mynda á þetta vinsælu setja börnin ekki ofan í þær. Já. Og þetta virðist bara vera að fólk átti sig ekki á hættina sem skapast, kerran getur oltið og barnið þá með og það eru höfuðáverkar og beinbrot og þetta getur orðið mjög alvarlegt slys. Af því að sko hlutfastleg hæð fallsins hjá litlu barni er miklu meiri heldur en sko fólk grunar eða heldur þegar það er ósjálfrátt að setja barnið sinni. Já, miklu meira. Og fólk er mjög alvarlegt höfuð högg. Algjörlega, fólk er ekki að vísvita þetta að setja barnið sinni hættu. Nei. Það bara einhvern veginn gerir sig ekkert grein fyrir þessu. Þetta er fínt að hafa þannig hjá sér. Og ég held að segja 100 börn á ári sem slasast í því að fara í 100 börn hér á landi? Já, samkvæmt senstu mælingum. Já, þannig algengi þess að er miklu meira heldur maður heldur. Í rauninni, algjörlega. En það virði samt vera að við höfum, þú veist, sett hérna, merkingarnar í og mælt eftir á og fólk hættir þessu nánast algjörlega eftir að merkingin er komin í. Þannig að virðist bara vera að fólk er mynda á þetta og bara gerir sér grein fyrir hættunni að þá setur það barnið ekki ofan. Já, já. Bara vitundar vakningin bara. Já, já. Maður pælir ekkert í þessu, maður er einhvernig sjálfur ekkert bælt í þessu. Nei, nei. En þetta er svona ein hefðbundni faðir og móðir sem sko er með barnið sitt eða börnin í löngum túr inn í versluninni, barnið orðið óþörfullt og þá er kannski best að koma því bara fyrir í kerjunni sjálfur. Og það er jafnvel biður það sko, barnið sjálft. Algjörlega. Í einhver ævitrauma sko. Þreytt. Það er líka bara miklu þægilega í staðan fyrir þess að hlaupa um alla búðina. Láttum þetta er svona spurning um kannski öryggi frekar fram yfir það hindin. En þetta er stórhættulegt. Og 100 börn á ári sem eru að slasast. Já. Og það er líka mikilvægt þegar maður setur þeir í sæti að nýta beltin. Já. Því slysi kom líka þar. En nýtur barnið vafans þegar það kemur á tryggingamálum? Já, það er gott að segja bara því að það er sérst, ef þú ert með heimilisvernd, þá er slysatrygging í frítíma oftast partur eða við sjóa erum með þær vendir hjá okkur allan í slysatryggingunni. Barnið nýtur vafans og barnið er með þessa tryggingu á sér. Af því verslanirnar eru ekki, þær setja viðvaranar í kerruna. En þeir eru fríir frá ábyrgð, bara eins og kerran fyrir bíl. Já, já, já. Og þetta er ekki barninn að kenna í sjálfu sér. Þetta er alltaf ekki, barnið getur ekki þegar ábyrgði hvort þessi sett þannig að það er ekki komið vitið til að taka sig ákvörðu. Hugum að öðrum þáttum sem lúta forvörnum í þessum mánuði. Það er myrkur, það er skammdi, það er mikil gleði, flugeldandi framundan. Það eru margar hættur, tala ekki hvað eldinn varðar. Já, því miður, þá er desember náttúrulega mikil svona tjónamánuður og þá kannski helst að nefna brunatjón. Ég meina það er fólk gera, það er eldalaufabruð og það er náttúrulega rosa brunahætta sem getur skapast þar. Og svo eru kertin og seríurnar og allt þetta. Þannig að við bara viljum svona minna fólk kannski á að fara vel yfir alla brunavarnir á heimilinu. Þú veist, alltaf að tjekka á reykskynjaranum eða vanta batterí, skipta batterí. Og fyrst getum við okkur að geta komið til okkur að fengi batterí í reykskynjaranum og svona. Í útibúðunum okkur. Einmitt, einmitt. Og ég var með ljósasérfræðing þáttarins hérna hjá mér um dögunum og hann sagði að það væri mjög algengt að þessi aðventukransar, það vantaði eina peru og það væri bara skipt um hana, en þá væru hinar svolítið sko hættulegar, vegna þær getu verið orðnar of heitar og brætt plastið í aðventukransunum. Og þess vegna er að gera nota til dæmis LED-perur í hérna, aðventukransunum, þær hitna ekki. Það er í mörg horna lítið þessum efnum. Algjörlega, bara. Og svo líka, þú veist, þegar voru kannski með aðventukransin og það eru kerti, oft eru þau komið neðarlega. Og ískreitinguna. Og ískreitingunni. Já, já. Og svo er það laufabrauðið og svo er það líka bara svona fallslys. Veist, fólk er að setja upp seríur upp á kannski upp á þaki eða í trén og líka fólk að þrífa kannski upp í stiga eða eitthvað. Þannig að við erum að fá alls konar þannig slys líka. Er þetta virkilega svona algjör slysamánuður?
Maður kannski það bara, það miklu meiri is og þess. Við erum að allstaðar. Og erum að flýta okkur. Já, og erum að breyta norm venjulegu heimili í jólaheimili. Og það svona, það jólatréð og allt þetta. Og svo má náttúrulega ekki heldur að gleyma flugeldanum. Nei. Börnin fara út og er að leika sem við flugeldana. Munum að setja á þau hlýðveiklir. Já. En það er athyglisvert að okkur hefur tekist, blessunlega, að svona gleraugna væða alla fjölskylduna á þeim tíma árs. Meir og meir. En meir það var náttúrulega bara rosalega stórt átak sem að teki bæði Sjóvá og Slysavarnasfélagið í Landsbyrgu. Að í rauninni akkur gera þetta gleraugna væða fólkið. Og að það sé kannski bara kúl að vera með gleraugu. Einmitt. Það bara miklu meira. Og að börnin taki þetta á sig og segir við foreldrana, hefur þú ert líka verið með gleraugu. Einmitt. Þetta er sko átak sem tókst algjörlega. Svo er annað mál með flugeldana, það er sko að tryggja undirstöðuna. Það alltaf margir sem eru með veik á undirstöðu og sko flugeldurinn getur bara vaðið beint í fjöldan á fólki. Já, kannski fellur dettur niður og skýtur flugeldana bara beint í áttina á fólkinu. Sérstaklega nú er ekki snjór, allan ekki í dag. Hvort að og sem maður notur oft snjóin til að þétta, við erum bara öruggar en það og notum eitthvað sem er stöðugt. Já. Og nýjasta dæmi um forvarnir, það eru hérna, leysibyssurnar sem geta valdið skaða á augum barna. Þetta er ekki leiktæki. Þetta er ekki leiktæki, alls ekki. Allt sem heitir leysir er bara ekki leikur. Já. En svona almennt séð, sko, menn ættu kannski að hæja aðeins á sér og njóta aðventunar frekar en sko, flýtisins sjálfs. Já. Það er kannski sterkast á forvarnir. Ég myndi halda það. Fólk sé bara líka svona tryggi öryggi sitt og bara fara varlega. Anda inn og anda út og hafa notalegt saman og njóta hátíðana. Já. Ekki stressum okkur ekki vestunum minnstunum, stressum okkur bara ekki yfir höfuð. Kósi saman. Já. Bestu þakkir Karl-Óta Halldórsdóttir, verkefnisstjóri forvarna hjá Sjóvá og Hafsteinn Esekiel Hafsteinsson, sölufulltrúi og þjónustufulltrúi hjá Sjóvá. Bestu þakkir fyrir komuna og við verðum hérna á nýju ári að fjallum einhver aðra hluti er varða tryggingar heimilisins en rekstur heimilisins er einmitt best kannski tryggður með því að huga að þeim þáttum en við skiptum hér gír á þessum orðum sögðum.